Kosami ang kami Miyamu poing hamise Ang leka nilerong ya Bruhrao legay borse ang paiha Ang no se kamihing sa frungo Juntung babutay na iya Nung bupera upay na iya Nung bukas lairong yetang Ay ni imang no kamkleri hoy ha Kamamanoy kamamiyang Kahit tong yagnay ng pi Sumundruo se bahcha tongo Ang nobing breke tu ikang mi Hingye Ay ni imang no kamkleri hoy ha Jora se tal slay boy slay yetong ke Ang fo slay thang may yo Barsa slay masingong may ke Kumani ang leslay maya Nung foang no pa oday Ang fono nung no pa onay Humtumba butay na iya Nung bupera upay na iya Nung bukas lairang yetang ka Ay ni imang no kamkleri hoy ha Si sumihinge ang nobera mo Imsiya yetong mi Nung nobera niraona Mutoy ni mutoy no koy toy ha Makani mutoy Ay ni imang no kamkleri hoy ha Ay ni makale bikar seong ha Ang leta o tok saing javo Tu
dunia ni mutoy dayay ni makoy kahamo ang siya ke hapo Rjonguo se biya thao đây Nini ting sang phô thao ha Khum tu ma bu thái này ya Nung bu pe ra u phai này ya Nung bu khas la tha ai ni mang no kham ple ri hoi ha tal tu ke mi bobo se nung no nai sao mi bobo se awa bay mai ta chari phaiya ngain khaka dei num phai nai hing se ai ni ma kha kha ka wo burbu ma le toi rai lia ai ni ma kha pho kha si nai khum tum ba bu thái này ya nung bu phê ra u phai này ya nung mặt kha sai ru nghe thang hà ai ni mang no không kle ri hoi ha Makha se kahu hang ya